Ti sapere assai. Andiamo dal signor Mario Catarino, che gli sarà una mano, vieni, ah. Ma che mi ha fatto fammi raccontare che c'è? Io dicevo, dicevo te mamma, non la picchiare, non la picchiare! Non c'è una cosa non compagno. Ah. È permesso? Non sapete tu! E sta Chi è? Scusa, signore. Sono la signora del piano di sotto, avrei bisogno di un favore. E non ho niente in casa, ho il frigorifero vuoto. Maria, muggetta, non grazie! No, no, ma non si tratta di un favore di roba di mangiare che mi paga la Sta pena. facendo la poesia! Tacci, Sì, mamma, te mamma! dicevo che piace riguardo a mio marito, però dovete tenere sotto una buona mezz'ora. Cosa devo Ma fare? che capite che... Ma capite, capite, però dovete tradurre che non servo Palle! Che le fai una cosa? praticamente, ho come voi. Deve uscire uno scienziato fuori. Scusa signora Marina, io ancora non ho ben capito cosa dovrei fare. Ah, è semplicissima la cosa è niente, io ho a mio marito. Ha visto, è me! Quello la prossima settimana deve andare alla sola doppia televisione, si va a presentare sulla storia. Meravigliosa! E come dov'è? Che è successo? Adesso? Ehi! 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 Ma che è successo? Ma che ha detto? A buon punto Ho detto che questo è meraviglioso che vi andate a presentare sulla storia.